Kura-kura yang mengalahkan ombak. Di sebuah pantai yang luas, di mana pasirnya lembut seperti tepung, dan angin laut selalu berbisik lembut, hidup seekor kura-kura kecil bernama Kiko. Kiko terkenal sebagai kura-kura yang lambat, sangat lambat, tetapi hatinya lebih kuat dari karang yang tertanam di dasar laut. Setiap hari, ia bangun lebih awal dari siapapun, memandang cakrawala, dan bertanya pada dirinya sendiri, "Hari ini, apa yang bisa kulakukan lebih baik dari kemarin?" Teman-temannya menyayanginya, tapi sering juga menertawakan mimpinya, karena Kiko punya satu impian yang dianggap mustahil: menyentuh batu karang merah yang berada jauh, sangat jauh di tengah lautan. Pada suatu pagi yang cerah, ombak bergulung-gulung dengan suara keras. Wush, wush, seperti singa laut yang sedang mengaum. Kiko berdiri di garis pasir paling basah. Tempurungnya berkilau terkena cahaya matahari. Ia menatap ombak besar itu dan berkata pelan tapi penuh keyakinan, "Hari ini, aku akan mencoba lagi." Camar yang terbang rendah langsung turun, hinggap di dekat Kiko dan berseru, "Kiko, ombaknya sedang ganas, kau bisa terbawa arus." Kepiting kecil mengintip dari balik batu dan berkata, "Kemarin kamu sudah dicelup ombak 3 kali. Tidak cukup itu saja." Tetapi Kiko menggeleng pelan. Ia tersenyum, sedikit gugup tetapi berani. "Aku mungkin lambat, tapi selama aku melangkah, aku selalu maju." Semua hewan pantai saling pandang. Tak ada yang percaya, tapi tak ada juga yang mampu menghentikan tekad sebesar itu. Kiko mulai bergerak. Langkah pertama, kedua, ketiga, keempat. Air laut yang dingin menyentuh ujung kakinya. Ia gemetar sedikit, tapi terus maju. Ombak kecil pertama datang. Shoo! Mendorong tubuh Kiko perlahan mundur. Ia menanamkan kakinya lebih kuat dan kembali melangkah. Semakin jauh ia masuk ke air, semakin kuat suara laut bergema. Hush, suara angin. Wush, suara ombak yang jauh lebih besar. Namun mata Kiko tidak berkedip. Ia terus memandang jauh ke tempat di mana batu karang merah itu berada. Ombak pertama yang benar-benar besar datang. Wush! Air menerjang tubuh Kiko, mengangkatnya sedikit dan menjatuhkannya kembali ke pasir basah. Kiko terbatuk, terhempas, tempurungnya basah dan berat. Camar menjerit di udara, "Kiko, kembalilah, kamu bisa terluka." Tapi Kiko hanya mengatur napas dan bergumam lemah, "Aku belum selesai." Ia kembali maju. Beberapa detik kemudian, ombak kedua datang, lebih besar, lebih kuat. Wush! Kiko terangkat sampai berputar, seperti dedaunan yang terseret angin ribut. Ketika ombak surut, Kiko tergeletak di atas pasir. Lelah, pusing, tapi matanya masih terbuka. Ia berkata lirih, "Selama aku bisa bangkit, aku belum kalah." Dan ia bangkit kembali. Kiko terus berjalan ke laut, satu langkah demi satu langkah demi satu langkah. Ombak ketiga menyambutnya, namun kali ini ia merendahkan tubuhnya, menghadap ombak dan membiarkan air melewati tempurungnya tanpa menjatuhkannya. Ia belajar, ia beradaptasi, ia menjadi semakin kuat. Waktu berlalu, matahari meninggi, ombak tak henti-hentinya menghajar Kiko, tapi Kiko tetap bergerak ke depan.
hingga akhirnya ia sampai di area laut yang dimana ombak tidak memukul tapi mengayun seperti buayan besar yang tak pernah berhenti. Kiko tersenyum kecil. Ia menutup mata sebentar, merasakan aliran air dan berkata, "Aku semakin dekat." Tiba-tiba, bayangan raksasa muncul di atas permukaan laut. Awan gelap menutupi matahari. Angin berubah menjadi dingin dan suara laut terdengar seperti raungan. Wuur. Ombak terbesar hari itu sedang terbentuk. Hewan-hewan di pantai mulai panik. Camar berteriak, "Kiko, itu ombak paling besar!" Kepiting berlari ke sana kemari. "Kembalilah, kau akan diterjang." Tapi Kiko hanya menatap ombak itu tanpa berkedip. Ia tahu ini adalah ujian terakhirnya. Ketika ombak raksasa itu bergerak ke arahnya, Kiko menunduk rendah, menguatkan pijakan, dan bersiap. Wush! Ombak itu mengangkat Kiko tinggi ke udara, lebih tinggi dari sebelumnya, lebih jauh dari yang pernah ia bayangkan. Namun, bukan menjatuhkannya, ombak itu justru membawanya meluncur lembut ke tengah laut. Ia mengikuti alirannya, rileks, tenang, meski hatinya berdegup sangat kencang. Ketika ombak mereda, Kiko perlahan diturunkan dan plop, ia mendarat di sebuah permukaan keras. Ia membuka mata dan mendapati dirinya berada tepat di samping batu karang merah. Tempat yang selama ini menjadi mimpinya. Ia mengulurkan kaki, menyentuh karang itu perlahan, dan berbisik penuh haru. "Akhirnya, aku sampai." Air mata kecil keluar dari sudut matanya, meski segera hilang oleh air laut. Gelombang kecil membawa Kiko kembali ke tepi pantai. Perlahan, lembut, seolah laut mengakui keberaniannya. Ketika ia sudah cukup dekat, semua hewan pantai bersorak. Kiko berhasil! Dia menyentuh batu karang merah! Kiko mengalahkan ombak! Kiko tersenyum malu-malu, tapi bahagia. Camar bertanya, "Bagaimana kau bisa terus maju? Padahal kami semua sudah yakin kau akan gagal." Kiko menjawab dengan lembut, "Ombak boleh besar, angin boleh kencang, tapi jika aku berhenti, aku pasti gagal. Selama aku terus melangkah, sekecil apapun, aku pasti semakin dekat." Semua hewan terdiam, merenungi kata-kata itu, dan sejak hari itu, pantai itu berubah. Setiap kali ada yang takut mencoba, teman-temannya akan berkata, "Ingat Kiko, kura-kura kecil yang mengalahkan ombak." Matahari terbenam perlahan, warna jingga menyelimuti pantai, dan Kiko duduk di pasir hangat, memandang laut yang dulu menantangnya. Ia berbisik pelan, kepada dirinya sendiri, kepada laut, kepada siapapun yang mendengar. Tidak ada langkah yang terlalu kecil bagi mimpi yang besar. Selesai.